Saludos para Jesús Solís, órale, para Chucho, saludos para toda la familia también que nos sigue de la manera. Que viene también desde USA, saludos para ellos, desde parte de aquí de los calentados, para los que viven allá en la Unión Americana. Órale, pues. Órale, para los que radican en la Norte Carolina, de parte de novio, órale. Primos y hermanos, saludos, entonces también de parte de novio, saludos a todos los americanos. Para Chucho Solís, hombre, saludos para él. Para René. Para Chucho que viene desde el norte, Carolina. Carolina, saludos para él. Para el Polisteco, saludos. Estoy solicitando su tema, ahorita les tengo. Hola, buenas. ¿Dónde estás? Tony Matidrón, eso por acá, René. Para Juan Carlos Arceni, para Poncho. Ah, claro, ya estás invitando a otro tema. Saludos para Junior. No, sí, yo te saco un montón. Bate. Desde mañana para adelante voy a comenzar a sacar allá. Para acá, los hombres que están aquí conmigo. Y en mi casa, pura de la familia. Ustedes antes de ver. Saludos para el gran hombre que disfrute de esta tarde noche de mesa, para todos los jóvenes, los posados, que tomen, que inviten, que no se olviden, hombre, de todo mundo. Saludos para el pollo, para todas las familias que vienen, muchas de la Unión Americana, ¿eh? Para Oscar Chávez, hombre. Para Leobardo Chávez, hombre, de parte de René. Para Lepo, están solicitando dos botellas de mezcal por ahí, Polisteco. ¿Qué son? Órale, pues. Para Chente y su familia, saludos para él. Para Jesús Solís, para todos los Solís, hombre, sin quedarse ninguno, sin incluir. Para Domingo, Domingo Solís. Órale, pues. Para las señoritas, para las muchachas, Aide y Sandy, hombre, saludos para ellas. Hay que seguir disfrutando de la música. Le ponemos dos botellas de mezcal, tema solicitado.
aquí por la familia también. Están solicitando este bonito tema. Ok. Tema solicitado. Dos botellas de mezcal. Agarre la parejita y vámonos al centro de la pista, hombre. Hay que bailar, dice Mandilón por acá, dice el amigo René. Él nomás un poquito, nomás le dieron al guache que lo cuidara. Le tienen desconfianza.